Pnawn da bawb a chroeso i cyrsiau Carlam Cymru. Croeso i'r drydedd wers mathemateg a mae'n cael ei chyflwyno eto heno gan Mr Eilir Price. Diolch yn fawr iawn i chi. Na'r pnawn da i chi gyd a chroeso i'r drydedd sesiwn yma heno. Be dyn ni'n mynd i fod yn wneud heddi yn y sesiwn yw edrych ar chydig o geometreg, felly ar geometreg gyfesurynol ac yn benna ar gyfer llinellau syth, gan edrych ar bwyntiau yn ogystal. Felly, chwi symud pethau chydig allan o'r ffordd i gael lle fan hyn. Fel o'n i'n nodi, dyma'r drydedd sesiwn. Mae'r ddwy gyntaf i gael ar-lein a mae croeso chi fynd nôl i edrych ar rheina'n ogystal ag edrych ar y nodiadau. Yr wythnos nesaf fydd yn sesiwn olaf ni lle fyddwn ni'n edrych ar chydig o ystadegau, lle fyddwn ni'n ceisio edrych ar brif bwyntiau sy'n ynghlwm a phrofi rhagdybiaethau. Dyn nhw'n wybodol bod y pwnc yna'n eitha mawr, ond gen i weld faint allwn ni wasgu mewn i 40 munud. Felly, gawn ni gychwyn ar sesiwn heno. Dyn ni'n mynd i fod yn edrych ar geometreg cyfesurynau Cartesiaidd, mewn geiriau eraill, edrych ar grid X a Y, ac i gychwyn, dyn ni'n mynd i edrych ar y broblem fel rhyw toolbox, ac dwi jyst eisiau atgoffa chi o chydig o'r arfer sydd yn y toolbox yni, lle dyn ni'n gallu defnyddio nhw wedyn mewn cwestiynau nes ymlaen. Ac dyma'r tri peth dyn ni'n mynd i gychwyn edrych arno fe. I ddechrau, wel, gawn ni edrych reit o'r top. Dyn ni'n mynd i ystyried unrhyw ddau bwynt a B mewn plan. Yn yr achos yma, mae plan jyst yn air posh ar gyfer grid lle mae gennym ni X ag Y. Dim byd mwy na hynny. A dau bwynt arno fe. Y pwynt A pwynt B. Dwi'n mymalio lle yn union mae'r pwyntiau hynny, felly gadewch i fi jyst rhoi pwynt A yn fan hyn a pwynt B yn fyna. Nawr, dyn ni'n mynd i fod yn edrych ar sut mae cyfrifo'r pellter rhwng A B. Dyn ni hefyd yn mynd i edrych ar y graddiant y llinell sy'n cysylltu A B, felly'r llinell syth sy'n cysylltu'r ddwy linell, y ddoi bwynt dylen ni ddweud, yn ogystal â canolbwynt dau bwynt, neu pa bwynt sydd union yn y canol rhwng A B. Felly, dyna'r tools dyn ni'n mynd i edrych arnyn nhw i ddechrau. Felly, gadewch ni edrych ar enghraifft. Enghraifft 1. Cyfesurynau y pwyntiau A B yw 2, 1 a 6, 4 yn ôl eu trefn. Felly A yw 2, 1 a B yw 6, 4. Nawr, gadewch chi roi hwnna ar y plan neu ar y grid sydd gynnau yn y fan hyn. Felly A, 2, 1, rhoi pwynt A yn fyna, a'r pwynt B, 6 ac i fyny 4. A B. A dyn ni angen cyfrifo y pellter rhwng y pwyntiau, graddiant y llinell sy'n cysylltu'r ddau bwynt yn ogystal â chanolbwynt y ddau bwynt. Neu mae geiriau eraill y pwynt sydd union yn y canol rhwng A B. Felly, gadewch ni gychwyn. Nawn ni ddechrau drwy edrych ar y pellter rhwng y ddau bwynt. Nôl i fan hyn. A'r mynegiad sy'n rhaid i ni fod yn, wel, i wybod, nawn ni edrych pam yn y funed, yw'r un yn y fan hyn. Ailustradd, gwahaniaeth y pwyntiau X wedi sgwario, adio y gwahaniaeth yn y rhai Y wedi sgwario. Nawr, o'ch chi'n gweld, o'n i'n sôn am y pwynt X1, Y1, X2, Y2. Sdim lot o wahaniaeth pa un dwi'n galw'n X1 ac Y1 ac X2, Y2. Felly, be dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i alw hwn yn X1, hynny yw cyfesuryn X y pwynt cyntaf, ac Y1, cyfesuryn Y y pwynt cyntaf, ac X2, Y2 ar gyfer yr ail un. Mi fedre ni wedi rhoi
x2, y2 ar gyfer y cyntaf, ac x1, y1 ar gyfer yr ail. Ond yr unig beth sy'n bwysig yw bod yr rhif bach yn fyna yn matcho ar gyfer un cyfesurin. Felly, y pellter yn hafalu, ail isradd, x2 tynnu x1 wedi sgwario, adio y2 tynnu y1 wedi sgwario. x2 yw 6, tynnu x1 yw 2, sgwario hwnna, adio 4 tynnu 1 wedi sgwario, felly y2 tynnu y1. Ar gyda chwi symleiddio hwnna chydig bach, 6 tynnu 2 yw 4, sgwario hwnna yw 16, 4 tynnu 1 yw 3, sgwario hwnna yw 9. Felly ail isradd 25, yn hafal i 5. Felly'r pellter rhwng y ddau bwynt yw 5. Dawn ni nôl i edrych pam yn y funud. Gawn ni symud ymlaen i'r graddiant nesaf. Y graddiant, gwahaniaeth yn y pwyntiau y, rhannu gyda'r gwahaniaeth yn y pwyntiau x. Mi fedrech chi wneud y link nôl i'r gwaith differi dy dx. Gwahaniaeth y, rhannu gyda gwahaniaeth x. Ond yr unig beth sy'n bwysig fan hyn yw bod chi'n sylweddoli bod yr 2's ar ben ei gilydd ac bod yr 1's ar ben ei gilydd. Dyn ni methu trwco nhw o gwmpas. Mae rhaid iddyn nhw ddilyn y patrwm yna, felly'r un rhif uwch ben ei gilydd. Felly, graddiant. Yn hafalu, felly am i y2 tynnu y1. Gwahaniaeth y, tynnu gwahaniaeth x, am i x2 tynnu x1. Yw 3 dros 4. Dyna'r graddiant. Unwaith eto, newn ni edrych be mae hwnna'n golygu yn y man. Ac yn olaf, canolbwynt y ddau bwynt. Newn ni edrych fan hyn, canolbwynt, llinell AB. x1 adio x2 wedi cael ei haneru, y1 adio y2 wedi haneru. Felly, canolbwynt. Mae eisiau bod yn ofalus hefo arwyddion ar y degau. Dwi'n gwybod wedi dewis rhifau bach neis yn fan hyn, ond didwch bod yna rhif negatif mewn naw. Jyst eisiau cymryd twtch mwy o ofal. Felly mae gynnon ni adio'r ddoi x, rhannu a 2, a nid yr un peth gyda'r y's. Felly fan hyn, 4, felly 8 rhannu fo 2 yw 4, 1 ydy 4 yw 5, haneru fe yw 2.5. Dyna'r canolbwynt. Nawr, gadewch ni edrych ar beth mae hwnna'n golygu ar y plan yn fan hyn neu ar y grid. Felly, gan bod fi'n methu tynnu llinell syth yn dda iawn. Ni wedi shapes yn fan hyn. Mae hwnna eisiau mynd i weithio'n gret. Neu mae yna rhywbeth yn mynd i fynd yn wrong, gewn ni weld. Gewn ni roi go yna fe, gewn ni roi cynnig. Gewn ni bod y pwynt B na twtch yn uchel gyda fi, ond dyna ni. Gewn ni neud hwn chydig bach yn drwchach hefyd. Dyna ni. Dyna'r llinell sy'n cysylltu a B. Nôl o hwnna ta. Fyna, a nôl o hwnna B. Pellter y llinell yna yw 5. Nawr y rheswm am hynny, a rheswm hefo ffurf y mynegiad. Yn ôl i waith fyddwn ni wedi wneud tygau ag efallai cyn hynny. Pythagoras. Felly'r gwahaniaeth yr hyd yr x yn fyna yw 4,
gwahaniaeth i fyny yw 3. Dyna'r cyfan yw hwnna Pythagoras. Felly hyd y llinell las fyna yw 5. Graddiant. Be mae graddiant yn golygu, achos ni wedi gwneud digon ohono fe? Wel, am bob un step dyn ni'n mynd draw yn y cyfeiriad x, felly mynd o 2 i 3, dyn ni yn mynd i fyny 3 dros 4 ni, 3 chwarter. A fel ydych chi'n gweld, pan dyn ni ar y pwynt 2, 1, so ni draw 1, a wen ni i fyny i fan hyn, fe newn ni weld bod y pwynt yna wedi codi 3 chwarter neu 0.75. Felly dyna be mae'r graddiant yn golygu. Bob step 1, dyn ni'n mynd draw yn y cyfeiriad x, yr achos hyn, graddiant positif, mynd i fyny 3 dros 4. A'r canolbwynt gynnon ni yn fan hyn, pwynt yn y canol rhwng A a B, 4, 2.5. A mae hwnna'n i weld yn weledol ar y llun fyna hefyd. Felly, dyna'r meddylfryd tu ôl dechrau'r toolbox. Nawr, gawn ni gadw'r hyn mewn co, ddewn ni nôl at treina yn y man pe gawn ni amser. Dyn ni nawr yn mynd i edrych ar hafaliad llinell sy'n cysylltu 2 bwynt. Ag, wel, os ydyn ni nôl i fan hyn, beth yn union yw hafaliad y llinell las yn fyna? Beth yn union yw e? Dyna dyn ni'n mynd i edrych arno fe nawr, gan gofio bod hafaliadau llinellau yn cael ei roed mewn ffurf o sawl ffordd, ond un ffurf yw y equals mx plus c. Felly, dyna dyn ni'n edrych amdano fe erbyn y diwedd. Felly, mwyn canfod yr hafaliad, rhaid dilyn y 2 gam hyn. Y cam cyntaf yw cyfrifo graddiant y llinell sy'n cysylltu'r 2 bwynt. Hynny yw m, graddiant llinell. Cam rhif 1. Cam rhif 2, dyn ni gallu amnewid unrhyw un o'r 2 bwynt, dim ots pa un, mewn i'r hafaliad yn fan hyn. Wel, falle bod chi wedi gweld yr hafaliad hwn ar ffurf arall, ond bydech chi'n iwsio hwnna hefyd, dwi'n siŵr ddewch chi at yr un ateb. Ond dyma'r un dwi'n ei ddefnyddio. Tynnu y1 yn hafalu m, x, tynnu x1. Bydd yr pwyntiau yna'n matcho. Pwyntiau sydd gynnon ni, un o'r 2 bwynt, dim ots pa un. A wedyn, newid pethau o gwmpas, chydig o symud pethau un ochr y llall, mwyn ysgrifennu'r ateb mewn ffurf benodol. Weithiau wneith ei ofyn i chi ysgrifennu ateb mewn ffordd sydd fatha y equals mx plus c. Troion arall, efallai bydd eisiau yn hafalu 0 ar un ochr. Felly, a jyst eisiau bod yn wyliadwrus be mae cwestiwn yn gofyn amdano. Felly, gadewch i ni weld hwn ar waith. Enghraifft 2. Mae'r llinell L yn mynd trwy'r pwyntiau 4, 6 a 8, 18. Darganfyddwch hafaliad llinell L gan ysgrifennu eich ateb yn y ffurf ax plus be plus c yn hafalu 0. Felly, dyn ni'n gwybod beth dyn ni'n anelu amdano fe erbyn diwedd y cwestiwn. Dyn ni eisiau ysgrifennu'r ateb yn y ffurf hwn, ag newch yn siŵr bod chi'n ateb cwestiwn ar ei ben. Dych chi'n eisiau colli unrhyw farci a rhwydd am beidio ail drefnu. Nawr, dyn ni'n ymwybodol bod y llinell yn mynd trwy 2 bwynt, pwynt A a pwynt B. Felly, i ganfod hafaliad y llinell, mi oedd yna 2 gam. Y cam cyntaf, cyfrifo graddiant y llinell sy'n cysylltu'r 2 bwynt. Mi newn ni hynny felly. Felly,
cam 1. Sdim rhaid chi ysgrifennu cam 1 i lawr, ond mae fe jyst yn matcho beth sydd gynnau ar y sleid blaenorol. Canfod y graddiant. Felly, os ydym ni gofio fan hyn, graddiant llinell yw'r dy y dx, gwahaniaeth y dros gwahaniaeth x. Felly, dwi'n mynd i nodi, mae'r cyntaf fan hyn, y pwynt 1, felly x1, y1, a'r ail bwynt yw x2, y2. Sgwennu 2 ychydig taclusach yn fyna, dyna ni. Felly, dyn ni'n mynd i ddefnyddio rhain i ganfod y graddiant. Nawr, mi fedrwn ni wedi ysgrifennu nhw ffordd arall o gwmpas. Sdim i fod yn hollol, sim daten o wahaniaeth pa ffordd ydych chi'n ysgrifennu nhw, fe gyreiddwch chi'r un ateb. Ond gyda phrofiad, fydd eith yn chydig bach amlygach pa un sydd orau i roed fel rhif 2. Neu'r ail bwynt dydyn ni ddweud. Felly, gadewch ni ganfod y graddiant. Felly, y2 tynnu y1 wedi rhannu gyda, rhaid ni gofio nawr, y2 oedd i ddechrau, felly x2 i ddechrau fan hyn, 8 tynnu 4, felly 12 ar y top, rhannu a 4 yw 3. Felly graddiant y llinell sy'n cysylltu'r ddau bwynt yna yw 3. Felly m equals 3. Felly mae hwnna'n golygu am bob un cam dyn ni'n symud ar hyd yr echelin x i'r dde, dyn ni'n mynd i fyny 3, i fyny gan bod y graddiant yn bositif. Cam 2. Cam 2 oedd defnyddio'r hafaliad yn y fan hyn. Felly, dwi'n gopio hwnna i wneud ychydig bach taclusach. I ddefnyddio'r hafaliad yna. Nawr, mae'n bwysig pwysleisio, mi fedren ni ddefnyddio unrhyw un o'r ddau bwynt yna. Dwi'n mynd i iwsio'r un cyntaf, rhif ychydig bach yn llai. Beth yn chi drial e wedyn gyda ddefnyddio'r pwynt arall? Fe gewch chi'r un ateb allan. Jyst gobeithio mod i'n gwneud unrhyw gamgymeriad nawr, ond os dwi yn, gadewch i fi wybod ac yna mi wna i gywiro. Felly, gadewch i ni amnewid fewn. Mae'r y na'n aros rhywun peth. Tynnu y1, felly tynnu 6. Yn hafal i m, gwybod o m yw 3. X, tynnu x1, felly tynnu 4. Felly, dyna'r amnewid wedi cael ei wneud. Fel welwch chi, mae'r rheina wedi dod o'r gwyrdd yn fyna. Unwaith eto, byddwch yn garcus gydag arwyddion os oes na rai negatif yn y cwestiwn. Felly, dwi eisiau fe yn y ffurf melyn yn fyna. Felly, peth cyntaf byth amlygau i wneud yw ehangu'r cronfachau. Does na'm cronfachau yn yr ateb, felly gadewch ni wneud hynny. Yn y ffurf, dylen ni ddweud, fwy'n yr ateb. Felly 3x tynnu 12. A beth ni'n sylweddoli yw bod gynnon ni 0 ar yr ochr dde yn y ffurf. Yn fyna. Felly, beth am i ni gael 0 ar yr ochr yna hefyd? Felly, fe dynnau 3x o'r ddwy ochr. Symud y 3x i'r ochr arall yn newid yr arwydd. Ac neu adio 12 i'r ddwy ochr. Neu bod 12 i'r ochr arall yn newid yr arwydd. Dibynnu pa ffordd ydych chi wedi cael eich dysgu. Felly, bydd gyna i tynnu 3x. Wedyn ni, fod y rhifau ar y diwedd fan hyn, mae gyda'r tynnu 6 dal, ac yna adio 12 yn hafal i 0. Nawr, dwi'n ni gasglu y rhifau sydd heb y llythrennau, ac yn ysgrifennu fe'n union yr un ffurf. Felly, gen roed yr x i ddechrau,
wedyn i'r Y. Wedyn ni, mae gyda ni adio 6, felly negatif 6 adio 12 plus 6 yn hafal i 0. A dyna ni, yn y ffurf mae fe'n gofyn amdano yn y cwestiwn. Nawr, dyn ni'n mynd i edrych ar un peth arall, sef ar linellau paralel a linellau perpendicular. Os yw llinellau yn baralel, a dwi'n siŵr bod chi wedi wneud hyn ers bod chi ym mlwyddyn 7, os nad yn gynt, yna mae'n golygu bod graddiant y ddwy linell yr un peth. Felly, graddiannau y llinellau L1 ac L2 yw M1 ac M2 yn ôl i trefn. Felly, os yw llinellau yn baralel, os yw L1 ac L2 yn baralel, yna mae M1 yn hafal i M2. Mae nhw'r un peth. Ffaith sy'n bwysig i ni fod yn ymwybodol ohoni ac yn ei chofio. Llinellau perpendicular. Llinellau perpendicular, be mae hwnna actually'n golygu? So, os dwy linell gyda ni sy'n, nôl i paralel i ddechrau. Os nhw'n baralel, maen nhw'n mynd i union yr un cyfeiriad, union yr un graddiant. Ond os nhw'n perpendicular, maen nhw'n cwrdd. Fan hyn mae'n chydig bach yn anodd, gan bod fi'n iwsio graphics pad yn fan hyn. Maen nhw'n cwrdd ar ongl 90 gradd. Felly, os yw L1 ac L2 yn perpendicular, maen nhw'n cwrdd ar 90 gradd, ac hefyd, pan dyn ni'n lluosi y graddiannau, hynny yw graddiant L1 ac L2 gyda'i gilydd, yr ateb yw negatif 1. Ffaith arall sy'n rhaid i ni i chofio. Gadewch i fi chwilio hwnna. A newch yn siŵr bod chi'n mixo rhwngddyn nhw chwaith. Mater o dysgu o hwnna. Neu rhesymu wrth gwrs. Nawr, un ffordd, os dyn ni'n gwybod bod dwy linell yn perpendicular ac bod ni eisiau, bod ni'n gwybod graddiant un ac eisiau canfod graddiant y llall, yw, mae'n bosib dweud bod un graddiant yn negatif cilydd y llall. Be mae hwnna'n golygu? Wel, mwyn canfod, os ni'n gwybod beth yw M1, a dyn ni'n gwybod bod yr linell L2 yn perpendicular iddo fe, enghraifft. Fan hyn, os yw M1 yn hafal i 3, yna M2, os yn perpendicular, beth dwi'n meddwl am yw flipo, mae newid arwydd. So beth yw nawr 3 dros 1 go iawn. Dyna'r cilydd. A newid yr arwydd. Mae hwnna os yw'r ddwy linell yn perpendicular. Flip, newid arwydd. Un arall, enghraifft, gen i roi 2 dros 7. Os nhw'n perpendicular, graddiant yr ail linell, flip y ffracsiwn, newid arwydd. Neu negatif cilydd y llall, negatif 7 dros 2. Felly, dyna yw os dyn ni'n gwybod un o'r graddiannau. Gadewch ni edrych ar enghraifft. Mae'r llinell syth L1 yn cysylltu'r pwyntiau negatif 5.12 a 8 a 6. Mae'r llinell syth L2 yn baralel i L1, nawr paralel. Mae'n gliw yn fyna. Gen i chwilio hwnna. Dawn ni nôl o hwnna yn y man. Mae'r llinell syth L3 yn perpendicular i L1. Pwynt pwysig arall. Dawn ni nôl o hwnna yn y man. Beth yw graddiannau L2 ac L3? A'r broblem ar hyn o bryd yw dyn ni'n gwybod beth yw graddiant L1.
Achos dyn ni'n gwybod beth yw graddiant L1, felly ni weithio mas beth yw graddiant L2 ac L3. Gadewch ni ffindo mas, gadewch ni gyfri, neu gyfrifo hyd yn oed. Felly, graddiant L1 i ddechrau. Mae hwnna'n hafal i. Wel, gadewch i fi roed x1 yn fan hyn ac y1 yn fan hyn, x2 ac y2. Dych chi'n gweld yn fan hyn bod un gyda'r arwydd negatif. Felly, newn ni gymryd chydig bach mwy o ofal y tro hwn. Felly, dy i x, gwahaniaeth y dros gwahaniaeth x, ewn ni y2 tynnu y1. Wedi rhannu gyda x2 i ddechrau. Nawr mae negatif 5 gyda fi yn fyna. Felly mae'n bwysig bod ni'n cymryd yr arwydd yna mewn i ystyriaeth hefyd. Felly, ar y top, mae gyda i negatif 6. Ar y gwaelod, mae gyda i 8 tynnu negatif 5. 8 adio 5, 13. Felly, graddiant L1 yw negatif 6 dros 13. Os ydych chi'n gwirio hefyd, dwi'n siŵr os wnewch chi deipio mewn ar-lein 2 points gradient line fewn, fe wnewch chi ffindio digon o wefannau sydd yn rhoi'r atebion i chi. Ond wrth gwrs, mewn prawf, dyw hynny ddim yn bosib. Ond ffordd bach net i wirio atebion. Dyna ni graddiant L2 nesaf. Nawr, gan bod L2 yn baralel, yna mae graddiant L1 ac L2 yr un peth, yn hafal. Felly, gan ei fod yn baralel i L1. Felly, nôl i wirio ar y sleid ddiwetha os ni eisiau. A newn ni'r ola hefyd. Felly graddiant L3, fe ni'n allan gallu meddwl bod graddiant L1 lluosi gyda graddiant L3 yn haflu negatif 1. Gan bod nhw'n perpendicular wrth gwrs, fel nath ni weld ar y sleid blaenorol, neu flip newid arwydd. Felly, 13 dros 6, plus yr arwydd negatif wedi diflannu. Felly, gan ei fod yn perpendicular i L1. Rhaid hwnna mewn gwirth hefyd i fatio. A dyna ni. Dyna'n toolbox ni. Mae'n bwysig bod chi'n gwybod sut mae defnyddio rheina yn hyderus yn iwsio nhw, oherwydd os nag yw'r tools yn iawn gynnwch chi, os nag ych chi di ymarfer digon gyda nhw, fyddwch chi'n gweld cwestiynau sydd yn gofyn i chi gymhwyso rhain ychydig bach yn anodd. Felly sicrhewch bod chi'n gwneud digon o ymarferion o beth ni wedi bod yn edrych arno fe hyd yn hyn. Dyn ni'n mynd i edrych ar enghraifft nawr. Dwi'n credu bod hwn wedi dod allan o ryw gyn bapur. Dwi wedi addasu fe chydig bach hefyd. Dwi'n yn cofio lle yn union, neu fyddwn ni'n pwyntio mas. Gewn ni ddarllen i ddechrau, a gewn ni trwy gymaint o hwn dyn ni gallu mewn 10 munud. Mae llinell L1 yn mynd trwy'r pwyntiau A a B. Hafaliad y llinell L2 yw 2y adio x yn haflu 25, ac mae'r llinell hon yn croestori L1 yn y pwynt C. Mae L2 hefyd yn croestori'r uchelin x yn y pwynt D. Felly mae lot o wybodaeth yn fyna, neu'n iwsio hwnna tra bod ni'n mynd yn y blaenau ni trwy'r cwestiwn. Rhan A. Dangoswch mai hafaliad y llinell L1 yw y yn haflu 2x adio 5. Ddawn ni at y gweddill yn y man. Felly, trybiro fi ffordd reit rownd. Dwi eisiau hafaliad llinell L1. Dwi'n gwybod bod y llinell L1 yn mynd trwy 2 bwynt. Dyna sydd gyda'n y frawddeg gyntaf
a B. A dyn ni'n barod wedi edrych sut mae canfod hafaliad llinell sydd yn mynd trwy 2 bwynt. 2 gam. Canfod y graddiant y linell sy'n cysylltu'r pwyntiau ac yna bwydo fe mewn i'r hafaliad o'n i'n edrych arno fe'n flaenorol. Gadewch ni wneud hynny. Felly, cam 1 yw canfod y graddiant. Felly, graddiant AB. Felly, o'n i alw hwn yn x1, y1 ag x2, y2. Ag mi ewn ni, y2, 9 tynnu 3 wedi rhannu gyda 2 tynnu negatif 1. 9 tynnu 3 yw 6. 2 tynnu negatif 1 yw 3. Llwch chi wirio gyda chyfrifiannau os ydych chi wirioneddol eisiau, ond mi'n gobeithio fyddwch chi'n gallu gwneud hwnna'n eich pen chi. Cyfrifiannau wastad yn wych i wirio. Felly graddiant y llinell yw 2. Dyna cam 1. Gewn ni weld os allwn ni sgwysio cam 2 arno ar yr ochr ddian fan hyn. A dyn ni angen defnyddio yr hafaliad y. Ch'mo' beth, dwi'n credu taw hwn nes I copi'r diwetha'n dy fe. Dyna ni. Dyn ni angen defnyddio'r hafaliad yn y fan hyn. Y tynnu y1 yn hafal I m x tynnu x1. Nawr, allwch chi ddefnyddio unrhyw un o'r pwyntiau. Allwch chi ddefnyddio x1 y1 neu x2 y2. Dwi jyst I fod yn gyson efo'r nodiadau sydd gynnau, na I ddefnyddio x1 ac y1, ond dyn ni bron yn dweud bod x2 y2 yn opsiwn gwell, oherwydd llai o rifau negatif, llai o siawns neu camgymeriad. Ond gyreiddwn ni'r un ateb yn y diwedd. A dwi eisiau lleihau'n chans bod fi'n gwneud camgymeriad, felly fi'n mynd I iwsio beth sydd gynnau yn y nodiadau. Y1 yw 3, m yw'r graddiant yw 2, x tynnu x1, felly tynnu negatif 1. Felly gadewch I fi decluso hwn ychydig bach, y tynnu 3 yn hafal I 2x, mae hwnna'n adio 1, felly adio 2. Mae gyda fi'r y ar ben I hunan yn y ffurf yn fan hyn, felly dwi'n mynd I roed y ar ben I hunan yr ochr chwith, wbo'r 3 yr ochr arall, newid yr arwydd, neu adio 3 i'r ddwy ochr. Felly mae gyda fi 2x adio 5. Dyna ni. Dyn ni wedi dangos mae hafaliad y llinell yw y yn haflu 2x adio 5. Nawr, yr unig beth allwn ni bwysleisio yw didwch bod chi yn ei camgymeriad yn fan hyn a methu dangos hynny, dyw e ddim yn golygu bod chi'n methu cario mlaen gyda'r cwestiwn. Mae fe wedi rhoid yr ateb I chi, iwsiwch hwnna. A wedyn, ewn ni ymlaen. B1. Darganfyddwch gyfesurnnau'r pwynt D. Mynd ymlaen yn nodiadau hefyd yn fan hyn. Lle mae gynnau wybodaeth am y pwynt D? Yn fan hyn. Mae L2, hynny yw, hafaliad y llinell sydd gyda fi nawr yn fan hyn, yn croesdori'r echelin X yn D. Nawr, os oes rhywbeth yn croesdori'r echelin X, mae fe'n golygu, wel, mae'n golygu rhywbeth arbennig. Dyn ni'n gwybod rhywbeth am y cyfesurin Y. Wel, mae'r cyfesurin Y yn mynd I fod yn 0. Llen I fi nôl ac edrych ar graff os ydych chi moyn. Cerwch nôl a gorwch GeoGebra neu Desmos I fyny, allwch chi weld hynny, neu tynnwch lun yr echelynau yn gyflym. Ond mae hwnna yn rhywbeth sy'n rhaid I ni fod yn ymwybodol ohono fe. Felly, os yn croesdori yr echelin, felly gen I echelin X, mae Y yn hafal I 0. Rhywbeth bwysig I gofio fyna. Felly,
Be dyn ni'n mynd i wneud nawr yw canfod y cyfesurin lle mae fi'n croesi yr ychelin x. I fi'n gwybod beth yw y yw 0. Beth yw x? Wel, be dwi'n mynd i wneud? Dwi'n mynd i amnewid y 0 i fewn i'r hafaliad yn y fan hyn. Felly, chi'n wneud hwn. Mae gyda fi 2. Neu ysgrifennu 2 ydi o x, defo bod ni'n gweld lle mae hwnna wedi dod ohono fe, 925. Fi'n mynd i amnewid y 0 fewn y lle adio x, dyna beth dwi'n gwybod hyn o bryd, yn hafal i 25. 2 lle sef 0 yn 0, felly x yw 25. Felly, mae dy yn hafal i 25, 0. 0 i cyfesurin gan bod e'n croesdori'r ychelin x. A dyn ni wedi cyfrifo mas beth yw x. Mae x yn 25. Dwi'n gweithio ni digon o gopi ar costio yma, na gwy. Ni'n gwneud copi hwnna, a we'll copio hwnna. Dangoswch fod L1 ac L2 yn perpendicular. Nawr te, perpendicular, be ni'n cofio am hynny? Os maen nhw'n perpendicular, os dyn ni'n lluosi graddiannau dwy linell sy'n perpendicular, yna fe ddyle yr ateb fod yn negatif 1. Gadewch ni ffindo mas. L1 gyda ni. Beth yw graddiant y L1? Doi x adio 5. Dwi'n cofio ma eisiau yn y ffurf y equals mx plus c yno ni. Felly, graddiant L1 yw 2. Beth yw graddiant L2? Felly, dwi'n gwybod bod 2 adio x yn hafal i 25. Wel, dyw hwn ddim yn y ffurf cywir. Dwi eisiau ar ben ei hunan, ac hyd yn oed gwell ar yr ochr chwith. Felly, be dwi'n mynd i wneud? Dwi'n mynd i symud yr x i'r ochr arall, neu tynnu x o'r ddwy ochr ac yn rhannu gyda 2. Felly, mae yn hafal i negatif hanner x adio 25 dros 2. Nawr mae hwn yn y ffurf cywir. Felly mae gyda fi yn hafal i mx plus c, lle mae'n croesdori'r ychelin a'r graddiant yw negatif hanner. Felly dwi'n gwybod taw m1, ni ysgrifennu rhain lawr, ni ddewis lliw bach arall. m1 yn hafal i 2, m2 yn negatif hanner. Bwysig bod ni'n cofio'r arwydd yn fyna. Nawr, dwi'n lluosi m1 gydag m2. Felly m1, 2, lluosi gyda negatif hanner. A mae hwnna'n rhoi ateb o negatif 1. Felly, mae gan bod hwnna'n rhoi negatif 1 i fi, petai hwnna ddim yn negatif 1, fydden nhw ddim, be wedys i, falle wedys i parallel mewn camgymeriad gyda, dyn nhw ddim yn perpendicular. Ond gan bod yn hafal i negatif 1, mae L1 ac L2 yn perpendicular. Felly mae L1 ac L2 yn perpendicular. Nawr, dwi'n ymwybodol bod ni yn nesau at 6:00. Felly, be dwi'n mynd i wneud, na i roi taw y bethau fyna am nawr, fe na un o nodiadau sicrhau fod B3
hefyd wedi cael ei ateb ynghyd ag un o'r cwestiynau oedd yn sydd i ddilyn. Felly, os ydych chi moyn cael golwg arnyn nhw, fydd y croeso chi edrych ar y PDF fydd wedi cael ei uwchlwytho yn y man. Ond bu'n ei wneud ynghylch geometreg cyfesurynau Cartesiaidd neu mi adael hi yn fyna am heno. Diolch yn fawr iawn i chi.